La gente dura, ¿qué es lo que tú dices? Dale saludos a ellos. Ellos están activos. Aquí con Nerón, activo en el gimnasio. Enfócanos de para allá, esa gente. La droga. Droga, manito. La droga. Dale la luz, dale la luz. Verdadera droga, gente bacana con Nerón. Ya, eso es activo. Y otra vez te lo digo, activo, mamagüevo. No te confundas con la vaina, con la droga. Ya, que no se confundan porque es droga de gimnasio. O sea, Claro. aunque digo, ¿cómo es? Digo, proteína, manín. La rabia, cómetelo. Páralo de nuevo, páralo.